Ebanghelyo? Nanung larawan na? Metung ya pu ing suggest kung larawan na. Balu na ing malilyari kaya, malyari kaya. Libutan na ning kasakitan at kamatayan, ya pa murin ing in command. Ya ing master na ning kayang dalalanan. Ya pa murin ing ating control keng malilyari. E control para idala ne keng metung a lugal, nune matibe nang inarap ing kasakitan at kamatayan. Nanu la retang senyas o tanda a makanyan ya pin ing Ginu tamung Jesucristo? Anyang pintalan de reng sundalus, ning pantalan yu, Jesus ning Nazaret, aku ya. E na lingad na ya Jesus. Nune, inamin na, aku ya. Kakadwa, sinulud ne ing koronang suksuk. E ne leko. Peboran nang masusuksuk ya. Manasakit ya. Balu na ita. Tinggap na ita. Ngana pin, e ku wari inuman ing kalis a binye na kanaku ning Ibpa ku? Mangintulid ining daralanan na, balu na, ibat ya king Ibpa. Balu na, grasya yang ibat king Ibpa. Kakatlu, okay, atin kang upaya kanaku, ngana Pilato, uling binye na keka ning babo yan. Ing kayarian ku, ala ya keti king yatu. King libutad na ning kasakitan at kamatayan, balu ne ing pupuntalan na. Balu ne ing darasnan na. Ibat ya king Ibpa ing daralanan na. Metupad na. Agampanan ku na. At dinwang ne ing Espiritu na king Dios. Ing taung ating kontrol, binye ne ing bie na king Dios. Next, penabilin ya pu. Babae, o yan ing anak mu. Anak, o yan ing ima mu. Karin ya mibait ing Santa Iglesia. Anyang ipanibili ne king ama na, o king kakaluguran na, ing alagad a kaluguran na, ing sesen me, sesen me. Apat la pung babai atyu keng lela na ning krus na. So, ninu i Jesus? Keng minasa tamu, tinakut ya? Ali ya. Malungkut ya? Ali ya. At peace ya. Payapa yang tinggap na ing kamatayan na. Atin yang parasan. Ausan da keng English, purposeful ing kayang kinub. Meganap ya. E ya megpanik. Nune akit ne ing taung asneng ka-mature keng bie na, keng misyun na, keng Paschal Mystery na. Tau yang payapa, palage ku pu masaya ya ing tinggap ne ing kalis ning kasakitan. Ali ya malungkut. Kakadwa, at tauli, lima la deng atyu keng lele nang krus. I Mariang ima na, i Mariang Cleofas, i Maria Magdalena, i Mariang metung pang kapatad na, at ing kaluguran nang disipulo. Nung akakit tamu, dening lima, mengangas lang lumele king krus. Atyu la karin. E de betingan. Nune menangis la karin. Masikan la lub minta karin. Menatili lang tapat king Ginu. Deng 11, alalu. Ing metung, penganyaya de, metung yang alagad ing atyu karin. And that is enough para tumestigung tapat ing katapatan yang aduan na ning Ginu tamung Jesucristo, itang pamipasiag ning katapatan a ita, tanda ne ning mikabyus la, alampasan da ing takut e de lakuan. Alampasan dang lawen ing kasakitan at kamatayan at pangamate, atyu la karin, tapat la. Ita ing larawan na ning Santa Iglesia. Tapat ya king Ginung Jesucristo. Ing libutad na ning Santa Iglesia, ing Ginu tamung Jesucristo, a midaun king sarili na. Ngeni pu gampanan tamu ding masusing panalangin. Siklaud tamu pu. Para king Talakad kayu pu, talakad, talakad. Para king banal a kapulungan, manalangin tamu, kaluguran kung kapatad, para king banal a kapulungan ning Dios king mabilug a yatu. Mananu na sanang ing Dios a Ibpang mapamakalulung tutu, ingatan ampon pisanmetungan na katamu, ban samban taya king kayapan ampong karatunan. Siklaud tamu pu. Siklaud tamu. Lawen ye pu ing screen nung kapilan kayu siklaud at talakad. O Dios a mapamakalulung Ibpa, pepakilala mu karing sablang tau ing ligaya mu, king kapamilatan nang Jesus a Anak mu. Antabayanan mu ing obra ning banal a kapulungan mu. Saupan mu kaming makapagparati king kasalpantayanan at mibulalag king banal a lagyu mu, at miyatad king kaligtasan mu karing tau king sablang lugal. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin tamu para king banal a Papa. Manalangin tamu para king banal a Papa i Francisco. Mananu na sanang ing Ginung Dios a memili kaya ban pagkaluban neng mayap a kabulasan ampon sikanan manibala king banal a kapulungan na. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, ingatan mu ing sabla-sabla king kapamilatan ning amanu mu, at panibatan mu la ring sablang bininyagan. Panibalan mu la ding sablang bininyagan. King lugud mu antabayanan me ing banal a Papa a pinili mu para kekami. Lalam ning pamamuntukan na, pasulungan mu ing kasalpantayanan mi, at gawan mu kaming lalung mangayap a bininyagan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin tamu para karing sablang galame ning banal a kapulungan. Manalangin tamu para karing sablang taung tapat king Dios, para king obispo tamu i Florentino, ding sablang obispo, pari ampon diakono, para karing sablang makatagulaling king kasuyuan king Dios king banal a kapulungan. O Dios, a mapmakalulung Ibpa mi, ing Espiritu mu ingatan ampon pabanalan ne ing banal a kapulungan mu. Pakiramdaman mu ing panalangin mi at saupan me ing metung at metung kekami king sarili nang kayausan, ban lalu nang agampanan mitmung katapatan ing obra na. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin tamu para karing sablang magsadyang pabinyag. Manalangin tamu para karing sablang magsadyang pabinyag. Mananu na sanang ing Dios king pakalulu na, gawan na lang biasang matba king lugud na, at patawaran na la king kasalanan da, king kapamilatan ning danum ning bayung pangabait, at pagkalaman na lang bie kang Jesucristong Ginu tamu. O Dios, a mapakalulung Ibpa mi, alang tuknang pagkalaman meng bayung anib king banal a kapulungan mu. Pasulungan mu ing kasalpantayanan beluan da ding sablang magsadyang pabinyag. Ibie mu karela ing bayung pangabait king danum nang mabie ning binyag, at gawan mu lang galame ning pamilyang pinili mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin tamu para king pamisanmetung ding sablang Kristiano. Manalangin tamu para karing kapatad tamu a sasalpantaya mu naman kang Kristo. Mananu na sanang ing Ginung Dios tipunan ampon pamisanan na la king metung mung banal a kapulungan ding sablang tapat magdulap king katutuan. O Dios, a mapmakalulung Ibpa mi, ika ing bubuklud karing pisanmetung mu, malugud mu lang balikdan ding sablang tutuki kang Kristong Anak mu. Mitagulaling kami, kami ngan keka, king metung mung binyag, gawan mu kami naman sanang metung king kaganapan ning kasalpantayanan, at papanatilian mu kami king lugud pamikakapatad. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin tamu para karing Judio. Manalangin tamu para karing Judio, ban ing Dios ampon ing Ginu tamu, aslagan na la ring pusu ra kanita, akilala re i Jesucristo, ing Talapangabus ning sablang tau. O Dios, a mapmakalulung Ibpa mi, pagnasan mu king ding sablang tau, Mikabus la, layun abalu ra ing katutuan. Malugud mung ipagkalam king kapulungan mung Israel, mikabus ya, ampon miyanib ya king kaganapan ning banal a kapulungan a pamilya mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin tamu para karing e sasalpantaya kang Kristo. Manalangin tamu para karing e sasalpantaya kang Kristo. Mananu na sanang ing sala ning Banal a Espiritu, pakilala ne karela ing dalan ning kaligtasan. O Dios, a mapamakalulung Ibpa mi, pigkalub mu la ring sablang tau kang Jesus a Anak mu. Pipamisanan mu la ring sablang bansa king banal a kapulungan mu. King pamagdulap da king katutuan, atuklasan de sana ing dalan dang painturu keka, a bukud mung tune Dios, at kang Jesucristong tinubud mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin tamu para karing e sasalpantaya king Dios. Manalangin tamu para karing sablang e sasalpantaya king Dios. Mananu na sanang apamatulan de ing miglalang ampong mengabus da king kapamilatan ning wagas dang pilubluban ampon pamibie-bie. O Dios, a mapamakalulung Ibpa mi, papalyarian mu king ing sablang makadurut kekami keti king yatu, ipakilala na ing ligaya mu, at lelangan me ing tau king wangis mu. Mananu na sanang apagaralan dang kilalanan ding sablang tau, king ika ing miglalang da, king kapamilatan ning pamanangal da karing makapagmulalang bage-bage lelangan mu, layun atalus da ing ika mimigit ka karelang sabla. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin tamu para karing sablang manungkulan king balen at bansa. Manalangin tamu para king sablang susuyu kekatamu king balen ampon bansa. Ingatan na la sana ning Dios ding pusu ampon kaisipan da, ban ding sablang susuyuan da, mibie-bie la king tune kapayapan ampon katimawan. O Dios, a mapamakalulung Ibpa mi, balu mu ing kapagnasan ning pusu ning balang tau, at pamingwa me katuliran king kayapan mu. Ingatan mu la ring sablang tatalan upaya karing bansa ampon balen. Ban keta, ban keta ding sablang tau, nukarin man gamtan da ing katimawan king kasalpantayanan, ing tahimik a pamabiayan at ing kapayapan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin tamu para king kailangan da ring sablang tau. Manalangin tamu, pakamalan kung kapatad, para king kailangan da ring sablang tau. Mananu na sanang ing Dios a Ibpang lubus mayupaya, pakayapan na la ring salunan, ilisyan na la king sablang panganib ding maglakbe, itimawan na la ring sablang mayayalapis a katuliran, pagkalaman na lang kaligtasan ding maging alu, at itabi na king yatu ing kapanganyayan, danup ampon sakit. O Dios a mapamakalulung Ibpa, ika ing mabie sikanan karing matitikal at tetagan a lub karetang mabibigu. Pakiramdaman mu ing panalangin da ring sablang mamaus keka king nanu pa mang kaligaligan, ban kamtan da ing tulang bubungan na ning pamananggap kasaupan keka king pamangailangan da. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ngeni pumunta tamu king kaduang dake, ing pamamuge king krus. Lukluk kayu pu. Nyo ing dutung ning krus, a nung nu ya mipaku ing mengabus ning yatu. Siklaud tamu. Nyo ing dutung ning krus, a nung nu ya mipaku ing mengabus ning yatu. Tara samban taya ing Ginu king kapamilatan nang mikabie yang yatu. Nyo ing dutung ning krus, a nung nu ya mipaku ing mengabus ning yatu. Tara samban taya ing Ginu king kapamilatan nang mikabie yang yatu. Sasamban da ka, O Ginu. Amen. Parangalan mi ya ing krus mu. Amen. Pupurian mi ing pangasubli mung mie. Amen. King kapamilatan ning krus mu, tula kimtan ning yatu. Amen. Miras tana ngeni king taluktuk ning pamigunam king pamailasa ampon kamatayan ning Ginu tamung Jesucristo. Atyu ya busal tamu bilang magdusang alipan ning Dios, mipanganyaya, pituya-tuya ra, tikusan da, pepasakitan da, at binitin dang pete antimong metung a kriminal king krus. Atyu tamu lalam ning krus kambe nang Maria, Juan, at ding mapilan mu karing tapat nang talatuki. E tamu pagmalunan ing pangasambut, nune para kekatamung sasalpantaya, ing matibe waga ning pamagwagi nang Kristo laban king kasalanan ampon kamatayan king krus, ya ing tagumpe. Iti ya naman ing masalang waga ning lugud na ning Dios kekatamu. Ala nang migit pang lugud kesa keng idaun ne ning metung a tau ing bie na para karing kakaluguran na. Inya ngeni, lumapit tamu at pugayan ing krus, at king mapilan a pinandit, lumapit tamu kaya pasalamat king pamangabus na kekatamu, pamamuri king Dios, king dutung ning krus. Den pung limus tamu, mipunta na king Teresa ang Tapos. king banua, inantabayanan da ka king Ibpa. Pepaktan da kang mana a ibat banua. Dela ra ka king gabu ning sawa-sawang kabiyaya. Dapot e ra me ing keka mengaus, ing metung a krus. Nanu pa wari ing keka sa arapan ku? Pekamasanting kang dilingkur, ubas a tenam ku. Dapot peitan ing meging bunga mu. Nyang mauuas na ing kepainum mu kanaku, at indus me pa ining katalindingan ku. King uli mu perusan ko ding mebihag keka, at ding karelang pangane, dapot ika, pepagpameka mu ing parusa mu. Alipan ka dapot timawa ra ka, linubud ko king dayat mala ding mebihag keka, dapot binye mu ku, dapot binye mu ku karing makasapari. Mipasyag ke arapan mu ing nanuma. Dapot ika, biklat me ing kakung katalindingan. O Bayan ku, nanu pa ing depatan ku? Nanu wari e kakasalanan ku, pakibatan mu ku, pakibatan mu ku. Pinahid da ka king pamaglakbe mu, king kapamilatan ning asyasabigan, dapot ika, dela mu ku arapan nang Pilato. O Bayan ku, nanu wari ing depatan ku? Nanu wari ing keka kasalanan ku? Pakibatan mu ku, pakibatan mu ku. Pebakan da kang mana king ila, dapot ika timpaling mu ku't pepailasan. O Bayan ku, nanu wari ing depatan ku? Nanu wari ing keka kasalanan ku? Pakibatan mu ku, pakibatan mu ku. Talakad tamu. Ngeni manalangin tamung mitmung tiwala ampon kapanaligan king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, pigkaluban mu kaming panibayung bie king kapamilatan ning matagumpe nang kamatayan ampon pangasubling mebie Kristo. Parati mi sanang atalus ing pamikarake mi kaniting banal a misteryo, layun parating apatunayan iti king pamibie-bie mi antimong tune ampon tapat a bininyagan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Iduku yu la ring buntuk yu at manigapu keng bendisyun ning Dios. O Dios a mapamakalulung Ibpa, ngening pigmasusyan mi ya ing pamigaganaka king kamatayan ning Anak mu, tipa sanang labis-labis ing bendisyun mu kekami, miyatdanan kaming kapanayan king pangasubli nang mebie, pamatulan meng parati ing kapulungan mu, at patawaran mu ing kasalanan mi. Layun pasiknangan mu sanang lalu ing kasalpantayanan mi, at bitasan mung ing alang anggang pangakabus mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Amen. Usanan me ing krus, tuki.